Gaymei lou thuanmei guayna ta. Gay the khwang ganvmei ta na kaina bammei thaylana aniu tuang tanduan kahouh thau ra khou na ning the. Aniu tuang tanduan kahouh thau mak khou ai aniu tuang program ta khatna pakeilou ni. Asei Advent Christmas Service Rongmei Christian Fellowship Delhi, 7 December 2025, 10:30 AM to 12:30 PM. Kaicham ta rui, Pou Neihlalung Daengmei, Youth Chaplain kamei rui na phungc guanglou puni, zayloumei lu kabualun riakmei ai dingna bammei rui na zaylou puni, lanpatmei ravsuai, zayloumei ai rui na laalou puni the mei guayna phaan. Kumna thuanna huaymei worship team, riuloumei khatni huayneymei ganv, Pou TP Alia, former secretary RCFD tuang rui laalou puni. Hei tang tei thei, tapatmei ganv nai, tiipatmei ganv nai worship team rui laalou dat puni. Tiipatmei khang huayneyloumei, Pou David Gonmei kamei rui laalou puni. Hei tang thei nuh gaymei du, Pou Gaidinlung PR kamei rui laalou puni. Hei tang Bible pamei lu Lucy Kapmei kamei rui guang laalou puni the, aniu tuang kaicham tei phungc guanglou puni the. Hei tang e thei mania tak tu nai e, aniu tuang pastor Juda Pamei rui laalou puni. Hei ta ganv tei luai kan e thei tithaymei ganv. Tithaymei ganv tei luai kan e thei piangpatmei lu worship team rui laalou tei thei nimloumei ravsuai tei pastor rui na laalouna kumna luailoumei sw puni the. Aniu tuang tan hei kahouh mak khou Ravguangc tuang thanmei tuang latkaeng tei ai pat patlou the kahouh thang sw khou. Kalum lu, rescue na pung tuang khat khou rui kanei pakeilou puni. Guang o aniu ringhpouc ta thuan khou, Ravguangc aniu ta gakloumeipu khou aniu neihlana suan khou, aniu thuanc kuna, thuanpui lu neihlana suanna, kahu khou guang khou. Ravguangc tuang thanmei latkaeng rui aniu tuang service na tanduan hei zayloumei sw diu. Mei guayna pi bam kailou thei ai suan mak guay si mei guayna kalumlou puni pi bam kai. Kauliang singmei Ravguangc na dadaina thuanc ku e, nang rui aniu guay khang sei timei neimei gaymei nang rui tiilou, nang aniu tuang thow duan baih baihna nang rui hei ta hapta khou hei katuang taanv taanv baih baihna bam khwan sini nang rui aniu guay ta gayna che guangna dammei khang ta thuanc kumei tuang the. Aniu tuang suanmei, aniu tuang guang tang makmei, aniu rui thay tang makmei paap riang kaguay ta ringhpouc Ravguangc nang rui kuaklou. Nang ta thuanna, nang ta huayna, nang tuang lat ta aniu kathay nchamh khang guangna bammei khou, ringhpouc Ravguangc kaganv saekmei duimei nang baanv khwan sinlou the, nang rui suaihiamlou o. Ravguangc lei dingna bammei nang na apui ta ni the, zay suina zaylou ngam khang, aniu tuang kadai swna pari raclou nanmei aniu tuang youth chaplain tuang ni the, ringhpouc Ravguangc nang rui gayna zaylou o. Kamei rui chamdanv guangna bammei, kamei rui preparation swna bammei khou tei ringhpouc Ravguangc bumaengh phaan rui na dinc suina ding ngam khang, bumaengh kazauhmei tuang latsa ta sa ngam khang, meic guayna khang suaihiamna taw nuhmei ta sa ngam khang nang tuang pumtan rui tiilouna, kasi kabalei kaguay tei nang rui swn thanlana suaihiamlou padiu khang khou sinloumei tuang the. Lu suanlou nimei, Bible palou nimei, tuang program khou ta kei nimei thow duan kaguay hei ringhpouc Ravguangc suaihiam tuang khang ganv ta swlou o. Aniu tuang kaganv sakmei duimei kaguay kha bumaengh rui bamluailou tan tana duanglou padiu khang, hei guay hei suanmei nang na ai rui na meic guayna khin swna huayneyna bammei tuang rui suan tuang tingkauh ngana dalou padiu khang na Pou Khrista zaeng khou hei guay nei e. Amen. Meic guayna ta neihloumei Advent Christmas riulou dat kaluai e. Reyliangmei khou kaipouc Ravguangc ta thuanc ku cham khou aniu khang panty gaymei, timei gaymei tiriuloumei Ravguangc ta kata thuanna lu rui swna thuanna suan khang suanlou reyliang nimei lu rui na hymdaih lu khou phay khatna ru. Rey nungc David kaidai khou. Rey nungc David kaidai khou, kamei gay kadai tuang e, kapui rui kana ta zina, kiluai tingpui kuak lung ta, meipui gay niapui gayna zayloumei khang ta worship team rui guay rui kaniw rui Ravguangc nang suaihiam daina tiiloumei sw di. Tau thu aniu khang riuloumei khatni huayneymei ganv tei aniu tuang chakhwang swmei former secretary kamei rui guang laloumei sw kan di tho. Meic guayna ta gaymei la thuan. Neihloumei Advent Christmas tuang greetings tei meic guayna khou tiilou da re, phuamling zat thangc rui. Kumna nchun rimei ganv khou Ravguangc ta thuanc ku dat khang, aniu kabam khan khou kaeng buang kaduai guanglou bam guay guayna khou ta suaihiam laa tawmei sw padiu. Kumna aniu asei hei huayney khang prayer points asei naina bam e. Hei ka huayney mak khou aniu pang khou sei guanglou reyliangmei, aniu tuang phuamling khou kaeng guanglou reyliangmei nai tw ni nai ta ryanramei si ding thalou khou kaniw bam bam khou rui tingkum luai kani the ki, Delhi timei khou tat kalu bammei ni azuh nai e. Nai ta ding thalou pu, thuanc ku the, mei ding bam pu, kummei ta volunteers khang ta rui selimlou puni, ban hiulou pu. Selip tei lou taw kani ta dungc kei ta si nuh the. Thuanc ku e, aniu tuang phuamling khou tingkum luai nimei nganvna kumna maansei kathanc kathanc guang bammei twmei hei Ravguangc tuang suaihiam daihmei khat the twna ning e. Kumna rey khou aniu tuang phuamling ta Ravguangc rui nzian chang e twmei ta thay e. Kumna maansei hei kasing hei mbu mbu ni ku bam the. Kumna nangniw guanglou bam guaymei pang rui ni huayneylouna khatni phuamling ta lungsuna kumna guanglou bam timei khou rui suaihiam ta ni mpeyna guangmei tuang the. Kumna guang tan tan bam gaymei guayna khou ta ni suaihiam buna tiilou puni tho. Kumna guang thanmei guayna khou ta ni asei rui nangniw suaihiamlou tawmei swna lou taw gayna kai han datmei sw puni tho twna kumna aniu phuamling zat khou rui salou dat tuang the. Kumna aniu asei Advent Christmas the, kumna kakailuang thang ni kumna ngin ta nimei ni azuhna bam khang e, chaeng khou ta bammei ni nai bam kan the. Kumna aniu kabam bam bai mak khwan sini kumna nguay suina nguay khang kumna huayney kariu khou kumna asei hei first Sunday the, heikum bizaeng khou rui Sunday school khang huayneymei tu timei ge, mei alau nunc guay khou ni ndau nchun rimei ganv khou kaniw khang si nuhmei tuang azuh nai. Kum khwan sini kaniw nguay suina kaniw khang si pum ganv khou aniu ni family guay ni nguay zu zu pulak khe twna ning e. Kum zaeng khou kaniw pum guayna alau nunc guay khang ni aniu nguay chamna nguay nuh khang kaniw khang ni huayneylou katin khou kaniw tuang department san chaengzaylouna bammei uzu nunc guay khou ta ni suaihiam buna tiilou padiu khang aniu huayney ta kaluai ta khou twna sa tuang the. Kumna thow kummei kakhang sina bammei aniu thaymei thay makmei ni azuh nai e. Kumna thaymei pang khou ta ni kaniw zanc kumna nsing kumna huayney khou kumna aniu ntau thaymei swna kha kanei nai, aniu ranzianmei Zianlungcpou Gaengmei, Gaydimzaeng Khoupum, kamei hei date 9 nung kiu transcervical hei thay sam khe excision tu e. Hei kaguang ri khou kamei hei ma surgery sw nina bam e, kumna date 9 nung kiu the, kumna katuang surgery tuang taanv duan khang ni guayna ta kai khang aniu huayneylou khou, huayney kariulou khou, kamei ta kamei hei guay dat lena Ravguangc tuang neihloumei tuang tingmik tei aniu Christmas sw dan sa kamei rui offering ni daina phuamling tiilouna bam e, kumna kakai kakhun mak khou ni the, kumna doctor khatni nurse simrui swlou nimei guay khou ni the, mei suaihiamlou, suaihiam tiilou padiu khang, kumna katuang taanv duan tan thuina ta kai khang ni khang ni huayney de khou na swlou tuang the, kumna aniu thay makmei ni azuh nai bam kan e, nangniw thaymei ai thay tangmei azuh nai bam kan e, hei guay tei ni huayneylou khou. Kumna asei hei aniu rui na aniu ranzianmei RBCC tuang pastor the, kumna Tamenglong Baptist Church Council tuang pastor asei hei kumna kandih panty kumna palou nai, titing kau ta kan the, kumna kamei hei last week ta ra, last week Monday, Tuesday ta ra kamei hei stroke sw lena Imphal khou phungc kai tuang the, Tuesday nung ta phungc kai tuang the, kamei hei guay pat da ngam mak khe, kumna ICU khou bam lena, kumna asei la thuan ra mei mak kan the, kumna kakhutmei guay khou ta ni kumna nchunzaenghmei swmlou puni khang aniu huayney rui kaluai khou, aram Riangloumei ta Tamenglong Baptist Church Council tuang pastor the, kazanc na Lungkiupou R Panmei ni RK Lungkiupou the, Kumna hei senior pastor the, kumna kakhunmei khou huayneylou khou, kumna kamei rui puanmei alau anei, ntumei khatni nganvmei Delhi khou bam e, asei hei kamei, kanei rui na exam 12 tuang khou exam, 12 khou nai tu e, ta exam thu luaina kailuangc pan ni the na ho, kanei hei ticket book swna lou bammei zauc the, kumna asei e kumna, mak cho rap tu the, kumna kanei tuang sangkam khatni gayna kailuangc pat tang padiu khang kakai khang tei nina, huayneylou kaluai khou, kumna mbaihmei tuang taanv duan gayna ta kai kandiu khang kakhunmei khou tei ni kumna, huayneylou kaluai khou twna salou tuang the, kumna aniu tuang phuamling tu Christmas tuang program dei gayna ta kai khang kumna huayneylou khou, kumna katu swna bammei, chaengzaylouna bammei, tau hei fundraise swna bammei, khatni program kasiatna bammei guay khatni ningting gay gaymei tiilou padiu khang khatni aniu kaganv khamnammei tuang maeng, aniu tuang program ta ni Christmas ta ni gayna sw taw khang huayneylou kaluai khou, kumna asei daw hei flight tuang delay tuang issue naina bam e, hei khou kailuangc pan ni heina bammei si kumna patow mak bam nuh e, kumna so dammei tuang aniu kumna patow mak si khui ngai dat ra nuh de, ki so makmei, kabam ka so mak hakmei kakhun khou so makmei tuang azuh ni nai bam ni nai mak kan e, pan mak ta so makmei ni hei kumna khang ta ni ki na hei kumna flight tuang issue naina bam hei ni, kumna katumhmei lung khou gay dat lena kamei kamei, kumna tang nim bam tang lena ngai suina ngai khang kumna huayney ta kaluai khou, kumna si hangmei tuang ngai ani experience ta nthuan ta ni heina, pack sw luaina zip kai tiki flight tuang confirmation guang zan bam rama, nkhuan khwan e, kumhmei tuang swna phone sw tiki, nthuan nung tuang flight mak e kana, kumhmei tuang sw Christmas pa ni hei si the 23 nung, 23 nung a kak la kan ki kum tuang swna zau tiki, date 3 nung de hei nung tuang puna, kumna aram Delhi khou ngai la ra de thena, hei kumhmei ta kumna ai thaumei khang simei tuang problem e, tuang problem e ning e ki so makmei kakhun khou pan mak nuh ta so makmei tuang nai ba kan de hei guay khat ni ni, flight tuang issue ni gayna luai kai khang mak huayneylou khou kumna, kamei kamei ningmei nai ba kan e kumna, katuang pu rit naina bammei hei guay tei na paulou khou, Jisu Khrista paulou khou, kummei ta aniu rui na asei Advent Christmas Ravguangc, Jisu pulou nimei ta nkhuanmei tuang, guang guang nimei ta nkhuanna bammei tuang, titingmei swna heipu bu a tingmei pum ta kai puni the kumna hei guayna khou aniu suaihiamlou tawmei tuang bu sw khang kumna huayney khou twna tuang hei aniu huayney kariu khou, Bible bam khan khou patlou ni e, Jeremiah 33 tuang 3 khou ta hylou e. Ata kau o, kummei thei ai rui daulou puni, nangniw rui thay zat zat makmei charynmei nkamloumei daihmei ai rui dinclou puni tw e kumna. Aniu rui na swn khatna swn, khwan khatna swn huayney khou mei prayer points guay tei kumna, sakai dam khe kumna huayney khou huayney ta ai swan khwan sini ding bam thei layna, ngai tuang program khang kamung azu khang huayney kai kan e, huayney kai kam khou nai tang thay kummei azu e, nai ta nang rui puna tiilou tho, aniu kage maekmei khou aniu rui na Bible hei pui zaeng khou nei tuana rihmei nai ta tiilou pu tho twna mi guay hei aniu ringh bam khou pou aniu paap zaeng khou theilou ringcthau tu kampu Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou huay hei tu kum nai tuang the. Amen. Tingsaengzaeng ringc bammei zauzian kaipouc aniu Pu Ravguangc, nang tuang zauzian rui kaganv tui khou tak malam rui la bam mana thuanc ku e. Hapta sansaekmei khou nang rui zaylou duanglou, si suai nuhmei khamnamei tinduangmei azuh panuhmei guay khou zakan zahalou khatni aniu rui tatmei ruimei guay khou nang rui suaihiam zazat bam e, thuanc ku e, na hiam daihmei sw kan di o. Sa hei ni nang rui timei naimei gaymei tiilou the, khatni aniu guay khang panty gay pum gay za gaymei tiilou the. Tau hei aniu guay rui na mi bam khou kalum chamna khang twna guang kaduaina bam khou, nang rui aniu khang tiiloumei suaihiamloumei khou rui na pam le tina khwan sini thuanc kuna tiipalouna bam e. Aniu tuang tithe, thanksgiving khatni offering hei guay hei pam le na khou tiikulou e. Nang rui swn thalou pu o, suaihiamlou pu o. Nang tuang guangcdic daihmei khou si sw ngam khou nang rui suaihiamlou pu o na khou nai e. Khatni aniu phuamlingmei guay neihla ni tiipalouna bammei guay, aniu tuang phuamlingmei kathuic, masai kathuic na khou tiikulou e. Nang rui suaihiamlou pu o, aniu tuang duan guay khou nang rui suaihiamlou pu di khou naimei tuang e. Tiipat chuyna nang tuang hym lungcdauna lungc bammei tuang phuamling sw nang rui suaihiamlou pu o na khou nai e. Hei guay hei tingsaengzaeng ringc bammei aniu tuang kalum pu Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna nai e. Amen. Thuanc ku the worship team rui na guang lu sanchuina saloumei khatni aniu khang kalum chuyna kalumlou bammei khang ta, kaniw ru khatni Ravguangc tuang suaihiam daina bumei tiiloumei sw kan diu tho. Aniu tuang tanduan akhat ta kai dat khang sw ru khou tau thu nuh gaymei lu pou gay dinlung kamei ta rui na guang laalou. Chung hui. Choice kaniw sw bam biu rap tina ding e, smart sw hak ding e, swn chuyna swlouna bam khang ta kaniw Ravguangc tuang suaihiam dat ni tiiloumei sw kandiu. Ganv guang dat nimei ganv guay khou ni Ravguangc tuang hym khang kumna swanna bam o twmei ta katiulou ni e. Kumna taw thu aniu tuang tanduan ta kei dat khang sw ru khou Bible paloumei, lusing kapmei kamei tei rui guang laalou kan ni the, aniu tuang gaychamv pou tei rui kaganv tei guang guang laa chuloumei sw kan thiu. Kaganv aniu chumei ganv ni the, kummei ki ryanramei bam sini pary ganv khou dungc chuyna dungclou khou twmei tei mak kariaklou nimei tuang the. Bible pamei tei lusing kapmei tei rui guang laalou padu tho. Sai Bible mei guayna rui zauc chamlou khang. Galatimei 4 tuang 1 khou rui 7 nganv. Ai rui samei kiu thu, kapu tampy laa nimei na tei, kamei alau bam san thu, kapu tampy tei katuang bam khwan sini, bangc kumna bam tuang di he. Kapu rui saloumei ganv tang mak san, langloumei nunc rui kata ni katuang lanv ta ni sin bam tuang e. Hei tei kumna aniu ni ngana sw bammei dau tei mbaanv tuang puat guay riakbangc khou bam khwan e. Tiki kating tang pu khou Ravguangc rui Kanac Mpouh ta ndiu guang the. Kamei ntumei gaanv akhat khou rui puanna riakdanv bangc khou lungclou khwan the. Hei tei riakdanv bangc khou bammei aniu ta thuaklouna aniu Ravguangc nac nunc sw khang e. Nangniw kanac nunc tipui zaeng rui Ravguangc rui Kanac Mpouh tuang Bumaengh Ravguangc ta Abba, Apu twna kawmei Bumaengh tei aniu lungc khou ndiu guanglou the. Hei zaeng rui ntaw thu nangniw bangc hamh the, Kanac Mpouh di the. Kanac Mpouh tipui zaeng rui Ravguangc rui kanac nunc khang tii nimei dam tei nangniw khang ni tii puni the. Galatimei 4 tuang 1 khou rui 7 nganv. Ku the. Gaymei lou thuan meic guayna ta Ravguangc ta mpeyna khang thuanc ku e. Aniu last year tat kamei tuang Advent Christmas khou ruina Ravguangc na sei nganv phou zay guanglouna, katuang zauzian, katuang nzianmei gaymei paan ruina sei aniu guay kaganv gaymei hei laatowna bammei tuang e. Mi khang ta Ravguangc ta mpeyna khang thuanc ku e. Khatni atuang pastor tei ni mpeyna khang thuanc ku e. Ai nsuan bam khwan sini Ravguangc tuang ringhmei tuang latkaeng hei share sw nchamlou khang twna kaganv gaymei tiiloumei khang ta mpeyna khang thuanc ku pi tuang e. Pastor ruina dinclou e ti thu mpeyna khang gay puni e twna meic lungning kani ninglouna guang tuang e, tiki Ravguangc ruina ningmei ni nai bam tu khwang e twmei tei meic guayna khou ni salou dat ni pi tuang the. Brothers guay tei ni mpeyna khang thuanc ku the, lu swan chuyna swanlou ding e. Request guang dat puni ti he ni. Next khou thu wedding day khang request guang puni the lu swanlou khang. Ravguangc zanc khou ruina mpeyna khang thuanc ku pi tuang the, guang dat nimei tuang ganv khou ta ni Ravguangc ruina zayloumei ni sw kandiu o, khatni praise and worship team tei ni mpeyna khang thuanc ku e. Chabuan guayna ruina Ravguangc tuang hymdaihmei khang twna kaganv rey patlouna Ravguangc ta thuanc ku ncham khang lu zaylou bammei khang tei ni mpeyna khang thuanc ku the. Kumna last week ata sharing swlou o twna sa guangmei tuang ganv khou aniu tuang finance secretary ruina lat saloumei kha nai tuang. Kamei saloumei ha, meic lungning khou zingbangc ta phau si ningtow e zip keinamei ganv khou. Sam makmei nunc na lat thu sa gay thina si twna sa tuang si. Kum thena sa e kaganv laa seng bam khang e ping rap di the. Kummei tuang zaeng khou ruina laa ni laa seng bam plak khe twmei ta lung gaymei nai pi tuang the. Kumna Friday nungc ta ni theiduaklou dat kan the. Mei tuang incident thay bam tuang ni pui guay ta thay puni di de. Baihmei guay thay bam plak khe. Kumna Sunday nungc ta ni theiduaklou dat kan the. Padeih lat tang the theiduakmei ha. Dining table phungc guanglou o tw tuang. Church tuang nai ding la ni daihmei ta. Truck lungc khou loulouna, mei ta sin mak ge twna sa di thu, aniu, lakat thowmei tuang ganv khou katina lakhanmei ni tuang, kummei tuang zaeng khou ruina sinna howna, guang namei tuang, sw bammei tuang zaeng khou ruina, sin mak ge ti thu nuh mak ge twna ai, truck lungc khou ta gudung tuang. Gudung rap tiki truck hei kaphou kai di kamnei thuy mak khe na. Oxygen la khang sini mpeyna khang kung thina. Kaphou kai kanina pham khou tu cheng asan tang tha twna phu bam tuang ai ha. Athiu la ni la si thau tuang. Mei tuang ganv khou ta zing gun ra lu on swlou the, thalou the. Kumna ki map zauc dat di de ai tei. Map zauc datmei tuang ganv khou guang tang zay pan tha twna zauhmei tuang ganv khou guang tang zay pan the twna. Howlou thena kung tu as mei lam nungai. Thiu la la khang hei, Ryanra si bam khwan sini kaganv tanglou datmei tuang ganv khou ta mpeyna kamei khang neihlamei nai pui tuang the. Kumna pui nunc tuang taanv hei mathangc khou thu chabuan nunc zaucna talou ra do. Thei bam ramei ni. Alright, gay the. Scripture ni pa chuina palou kan the kumna sei. Ravguangc tuang latkaeng zauc nchamlou nimei tuang pat bam tei aniu guay chu tow kan the. Kumna ai ESV version khou meic guayna khou pa patlou dat ni e. Book of Galatians chapter 4 verses 1 to 7 khou tu kum salou dat the. I mean that the heir, as long as he is a child, is no different from the slave, though he is the owner of everything, but he is under the guardians and manager until the date set by his father. In the same way, we also, when we were children, we enslaved to the elementary principles of the world. But when the fullness of time had come, God sent forth his Son, born of woman, born under the law, to redeem those who were under the law, so that we might receive adoptions as sons. And because you are sons, God has sent the Spirit of His Son into our hearts, crying, "Abba, Father." So you are no longer a slave, but a son. And if a son, then a heir through God. Twna salou e. Meic guayna Ravguangc khou nsilou khou. Hymdaihmei ringhmei Ravguangc, nang kadaina thuanc ku the. Ntaw nang tuang ringhmei tuang latkaeng aniu guay kathai ncham puni. Nang tuang Bumaengh Nthanmei ruina meic guayna ta zaylou pu o. Dinclou nimei khou ni nang tuang Bumaengh Nthanmei na kaina kachulouna nang tuang ringhmei tuang latkaeng ti hei handle sw chuyna swna dinc pangam khang nang na zaylou pu o twna aniu ta kaganv kathuicna khou nzian bammei ringhmei Ravguangc, Poubauhmei Jisu Khrista nang zanc khou huayney pi tuang the. Amen. Sei tuang title ta thu The Fullness of Time twna sa e. Mei the fullness of time twna samei hei nthuihmei perfect time khatni gayliang singmei tuang kating kaganv khou hei Ravguangc na ti hei Ravguangc na nzianlouna du guanglou e twna sa e. Mei du guangloumei tuang purpose kata bui tha twna aniu kakhan kaimei tuang ganv khou, let's go back to the book of Old Testament ganv khou ni guay zauc rey khou. Old Testament ganv khou zauhmei tuang ganv khou Messiah tuang prophecy swloumei hei aniu guay how the ni. Born in Bethlehem khou sw puni the twna salou the. From Judah tribe khou guang puni the twna salou the. Born of a virgin sw puni e twna salou e. Born to reign. Hei kaguayna hei amu zunglungc kaguayna khou Ravguangc ruina guang puni ti the, nangniw ta gulou nimeipu khou guang puni ti the twna prophecy swlou tang tuang the, tuang the. Mei swloumei tuang historical events ram mak ge twna sa tei, tabui zaeng khou ruina Ravguangc ruina swlou tuang cho twna zauhmei ganv khou, now the origin of sin ta ni guay zauc ncham khou tw tuang the. It was started from Lucifer. And it was originated with Lucifer as his pride. That sin was originated in the human race in Eden through the first man, Adam, Romans 5 verse 12 khou. Zauc gutmei tuang ganv khou ti hei Ravguangc ruina katingmik, in the fullness of time, Ravguangc na ta du guangloumei mei kiu, Adam khou ruina kahowna, Lucifer khou ruina kahowna, paap ti hei fall of man kailoumei tuang ganv khou Ravguangc e mi tei restore sw makna nuh mak ge. Paap tuang panty khou ruina guduaklouna ding e twmei tuang mission plan nai ruina Ravguangc na set up sw guang tuang e tw tuang e. Imputed sin. Zauc guay datmei tuang ganv khou how e. Ntaw thu Adam tuang sin ti hei aniu in human race, lungcgaymei, lungcsimei, kalun how gaymei, howsimei, alauna, gandai kaguayna khou mei tuang paap ti hei kahi towlou the tw tuang the se. Imputation means crediting something to someone account. Adam, first man, reymei tuang maansei swna lungc guangmeipu khou ruina, paap khou kailoumei tuang zaeng khou ruina mei tuang paap tuang rik ti hei human race khou kaguayna khou humanity khou kahi towlou kan the tw tuang the. Sin entered into this world through Adam to each individual members of the race. Our sins imputed to Christ. Ntaw thu Adam ruina aniu khang paap kahi towlou the. Aniu paap nai bammei ti hei taw thu aniu tuang paap ti hei Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista khang kahi towlou dat kan the tw tuang the. Kamei guanglouna Calvary Cross khou katheilouna, katuang zei keilouna, theilou kamei tuang panty tei aniu guay ningtow e ni. Aniu tuang paap zaeng khou ruina kamei ni guangna theilouna ringcsuangmei tuang panty laatow dana meic kaguayna khang tiiloupui tuang e tw tuang the. Zauhmei tuang ganv khou how dat the, the penalty of sin. In the fullness of time, Ravguangc nac ta duc guangloumei tuang purpose khou tabui sw ni twna zauhmei tuang ganv khou taw thu, mei tuang paap hei kahi towloumei na ramh makna, katuang penalty hei tabui cho zauhmei tuang ganv khou physical death ariu the si. Ni, physical death is a separation of soul and body. Aniu guay tuang bumaengc le aniu guay tuang pumc separate sw kamei ariu the. Spiritual death. Bumaengc panty hei thei the tu e, ringcdam mak khe tu e. Khamhmei khou eternal death hei ariu puni e tw tuang the. Tingsaengzaeng bumaengc panty khatni pumc du kaguayna theihmei tuang kaganv tei guang puni e tw tuang the. Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista Ravguangc ruina kanac mpouh khatna ta in the fullness of time khou duc guanglou mak ge tw thu, mi tuang the consequence of the penalty of sin hei ai nang alau ganv thau kaguayna ariu puni e tw tuang e. Tiki duc guangloumei tuang zaeng khou ruina, aniu khang ringcsuangmei tuang panty tiiloumei tuang zaeng khou ruina, ntaw thu aniu ti hei gu duaklou khang kamei ruina guanglou tuang e tw tuang the. Aniu guay zauc kaimei tuang ganv khou ta how e, in the fullness of time twna salou bammei hei katuang purpose kaneina share swlouna sei luai kai khang sw di khou. Reymei khou, to redeem from the bondage of law and sin tw tuang the. Verses 1 khou ruina 7 pou ta aniu guay pa kaimei ganv kahow kan the. Ravguangc ruina tabui tuang thiak khou gu duaklou katuang cho, tabui tuang thiak khou kamei ruina kaganv cha rap, katuang kaganv gay the taw thu in the perfect time khou guanglouna, kapanty lungclouna, theiclouna ringcthau kamei tuang panty tuang purpose khou tabui cho samei tuang ganv khou, to redeem from the bondage of sin and law tw tuang the. Asei verse baihmei ta aniu guay zauh makna, verse 5 ta atuang assignment daihmei khat the kummei tuang zaeng khou ruina, verse 5 ta aniu guay lungning gutna Bible naimei nunc ruina zauclou di khang zaenghuay pi tuang the. Mei hei aniu how the, the book of Galatians hei katuang background tei katina zauclou khou, Apostle Paul ruina hyloumei tuang book the. Poubauhmei Jisu Khrista guanglouna, guangloumei na ramh makna ryanra khanglouna, theiclouna ringcthau dat kamei tuang tang 15 to 20 years back after the resurrections of our Lord Jesus Christ, mei tuang tang khou hyloupui tuang e tw tuang the. Apostle Paul ruina mi tuang Galatia tuang nam khou guanglouna, kamei church plant swlou duna, taw thu Ravguangc tuang gaychamv, law khou aniu guay bam dam mak khe. Tiki thu justification by faith alone, aniu guay lwmmei tuang paan ruina, khatni Ravguangc tuang gaymei tuang kaipat tiiloumei tuang zaeng khou ruina, taw thu aniu guay ti hei origin of sin khou ta how the, first Adam khou thei bam khwan sini ntaw thu nangniw ti hei tiringcthaulou dat the. Nangniw ti hei enemy swna bammei ti hei ntaw thu Ravguangc na justify, being right with the sinner tw tuang the se. Justification tuang issue hei mei tuang book khou, the book of Galatians khou hei mpeyna khang rich swmei tuang theology khat sw bam khwan e twna scholars nunc hylou e. Mei tuang Galatiamei tuang lwmloumei nunc tuang problem issue khou tabui cho twna aniu guay katang guna zauhmei tuang ganv khou hei, now justification by work alone tw tuang the se. Mei hei tabui tuang thiak khou ruina swlou tuang cho twna zauhmei tuang ganv khou taw thu Galatian tuang lwmloumei nunc hei gay khang, Ravguangc ti hei lwmlou khang twna kam gut nimei tuang ganv khou ti hei, and some of the teachers twna sa e. Some of the, tabui sa khou ni ningtingmei nunc ruina, leaders swna phungc bammei nunc ruina, Judaizer tuang the, Jewsmei nunc ruina, aniu ruina historical thaylou nimei twmei kiu, Jerusalem khou reymei tuang Christian convert sw patmei twmei hei Jewsmei nunc the. Jewsmei nunc Christian sw patna kum tat kamei tuang Old Testament khou ti hei base swna, law khou ti hei mpeyna khang lungning kadanlouna, lungning kaguayna tigutlouna bammei tuang ganv khou ti hei, taw thu Gentilesmei nunc le twna bam nchamhmei tuang ganv khou Gentilesmei nunc ni zaeng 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 zaengna Christian convert sw patna, sw patmei na ramh makna, and one of the dangers, Danger hei thu, ntaw thu nangniw guay Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista ta thaymei hei ntaw thu justification by work alone di dui, not by faith alone. Lwmmei paan khou ruina nang ta justify tiswlou tuang ra mak ge tiki, nang tuang gay taanv taanv khou ruina, nang tuang identity gaymei tuang zaeng khou ruina meic gay twna Ravguangc ruina justify swlou tuang di dui twna dinc laalou dat tuang si. Kum kan tuang thu, Gentiles mei nunc khatni mei tuang church khou lwmlouna bammei tuang panty nunc ti hei Apostle Paul ruina kamei church lingthaulouna nthuih hakna gay hakna justification by faith alone, aniu guay lwmmei paan khatni Poubauhmei Jisu Khrista tuang nthuihmei tuang kaipat tiiloumei paan, ringhbam tiiloumei paan ruina Ravguangc ruina ta thu aniu ti hei nthuihmei nchumhmei maansei di de twna dinc nthuihlouna ta tamei datmei tuang tang khou false teacher nunc ruina kadatdikna twist swna guang dinc haloumei tuang ganv khou Apostle Paul ruina kabam bai thu kamei bamlouna mei tuang letter sei supervise swna hi guanglou tuang e tw tuang the. And one of the problem of this church is that mei tuang church tuang problem khat da ruina legalistic gospel kapeyna khang lwm tuang ni, gay taanv taanvmei tuang paan ruina ringcsuangmei ringhbam hei laa tow tuang e tw tuang the se. A man-focused message that adds human rules to God's word, teaching that salvation is earned through law keeping, good deeds and moral conduct. Law, Mosaic tuang law tei ngak bam, gay taanv taanna bam, aniu guay tuang moral conduct hei gay the tui ta thu, aniu ringhbam laa tow the tw tuang the. Taw tuang modern days khou aniu ruina false gospel peyna khang how e. Pluralistic tuang gospel aniu guay how e. Easy believing gospel how e. Prosperity gospel how e. Hei twna ramana moralistic tuang gospel how e. Hei kaguayna hei Ravguangc ta central khou lou makna, kaniw tuang own individual tuang ability khou tei nganglouna dinc bammei nunc e tw tuang the. Kum tina mi tuang ganv khou tini, Galatianmei tuang context khou tini Apostle Paul ruina kamei diagnose bammei hei legalistic tuang gospel khou ti hei gay taanv taanv twna gaymei maansei sw twna ringhbam hei laa tow tuang e, Ravguangc ruina justify sw tuang e twmei dinc bammei tei chu khou tuang thu, Apostle Paul ruina mei ta ramh mak ge, justification by faith alone. Ravguangc tuang gaymei tuang kaipat, zauzian gaymei paan ruina aniu guay ti hei nchumhmei maansei di the twna salou tuang de samei tei aniu guay how e tw tuang the. And now, what God did redeem us tw tuang the. Verse 5, verse 4 to 5 ta aniu guay zauhmei tuang ganv khou hei redeem in the fullness of time. Ravguangc ruina nthuihmei tuang perfect timing khou kana mpouh khatna ta duc guangloumei twmei kiu, to redeem us tw tuang the si. To redeem us from the bondage of law and sin. Mosaic law khou ding ntiplouna ramh kaguay kapumna tiiloumei tei, ntaw thu Poubauhmei Jisu Khrista ruina nangniw khou ta bammei san thu, nangniw khang freedom phang ni tuang ra mak ge, nangniw khang eternity Ravguangc ruina kasiamhloumei tei khat sini phang zan ni tuang ra mak ge tiki thu, kamei ruina duc guangloumei twmei hei, hei kummei tuang Poubauhmei Jisu Khrista khou nganglou mana, law gay taanv taanvmei khou gaymei tuang Christian sw ni the twna own individual credibility tei Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista khou tii makna, nangniw tuang own earn sw nuhmei tuang thiak khou bammei tuang taanv tei laan the, taw thu redeem swlouna bammei hei, hei kummei tuang gay makmei tuang paap ruina dominate swna bammei tuang panty khou ruina guduaklou khang in the fullness of time Ravguangc nai ta duc guanglou tuang e tw tuang the. Mei tuang redeem twna salou bammei hei to set free by paying a price. It refers to buying a slave freedom by paying the full ransom price. This is the same term used for redeem in Galatians chapter 3 verse 3 khou tei ni guay how puni e tw tuang the. Mi tuang the concept of redemption hei institution slavery tuang concept khou ruina guang tuang e tw tuang the. Mi hei akum bo twna zauhmei tuang ganv khou Jewish khatni Greco-Roman world khou hei mbang khat ruina, slave khat ruina katuang freedom phang nimei twmei hei kakaipouc ruina guanglouna, lulouna, syan dui ramh kaguayna tii nimei tuang dam kaguayna tei tiilou tangmei tuang tang khou mei tuang bang tuang freedom tei phang tuang e tw tuang the. Katuang rights, katuang enjoyment, katuang freedom and liberty ti hei maansei ganv khat ruina gangna lulou tamei tuang tang khou katuang ningtha tei mphang tuang e twna scholars nunc rui na hylou e. Hei twna ramh mana Greek tuang culture khou akum bo twna samei tuang ganv khou childless, a wealthy man, lungc gay chingkiumei maansei khat, in case na mak bam khwan e ti thu, bang hei lu na e twna sa e. Bang hei lumei tuang ganv khou, mi tuang bang ti hei adopt swmei tuang ganv khou hei, number one, theilou nimei twmei kiu, ntaw thu nang khou rui na ai lu kan the. Lumei tuang evidence hei taw thu ramh guayna, settlements tuang evidence hei kakaipouc khatni ramh guayna leaders nunc bammei kaguayna khou ti hei nthuihmei tuang lat agreement tei swlouna tiilou nuhmei tuang dam guay tei tiilou kan the. Kaneimei khou public kaguayna khou dincdauhmei twmei hei Greek tuang culture khou hei bang ta lumei tuang redeem swmei tuang hei dincna sauna bam tuang e tw tuang the. Not just taw sa kumna bang ta lumei twmei hei bang le kanei rana transaction swnamei tuang duan kaguayna ta luailou makmei na ramh makna, even in the public, public khou phau sini kaudauh pana, public khou ti hei testimony akhat swna dincna luna, lulouna swloumei tuang hei kaniw tuang culture khou hei tatkeina bammei tuang e tw tuang the. Heikum twna, ntaw thu akum bo twna samei tuang ganv khou Jewsmei nunc hei mei tuang Mosaic law khou ti hei bamna khatni Ravguangc tuang credibility tei tiilou makna, Ravguangc e na guanglouna theiclouna ringcthau datmei tuang panty, Poubauhmei Jisu Khrista rui na ringcsuangmei khatni ringhbam tuang kaipouc e twmei hei kaniw guay laalou nimei na, Old Testament ganv khou ceremonial law the, sacrifice swmei the, zai keymei the, ramh mak ni circumcision the, Mosaic law khou depend swna Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista ringhbam kaipouc ti hei kaniw guay acknowledge sw makna bamna lungmei tuang context khou ti hei Apostle Paul rui na, mei ta nangniw guay, mei tuang situation khou ta, mei tuang boundary khou ta bammei ti thu, nangniw hei guloumei maansei nunc ramh mak ge twna Apostle Paul rui na clarification, appeal swna bammei tuang e tw tuang the. Kumna sei Poubauhmei Jisu Khrista Ravguangc e na kaganv gay rapmei tuang ganv khou duc guangloumei twmei hei, mi kummei tuang gay makmei tuang law khou in case bam khwan ni tei, kandih tuang gay makmei tuang sinful and wicked habits, ramh mak ge twna sai tei addiction, ramh mak ge twna sai tei baih baihmei tuang luan khou aniu guay luplouna bam khwan e tw thu, in the fullness of time, Ravguangc kana mpouh khatna ta akhang nang khang duc guanglou tuang e tw tuang the. Mi kummei tuang gay makmei khou rui na gu duanglou khang duc guanglou tuang e tw tuang the. Kum twna ta thu Old Testament ganv khou the purpose of the law hei aniu guay zauhmei ganv kahow the. The law was given because of human sin until Christ's arrival. Galatians chapter 3 verse 19 khou ta zauhmei ganv kahow the. Eden Garden khou rui na taw thu Adam ti hei paap khou Ravguangc na taanv rio twna samei ti hei kamei taanc kan the. Paap khou keylou kan the. Kum khou tuang ta khou rui na kahowna in time of Moses, maansei nunc hei paap taanvmei tuang intensity hei gaykhit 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 gaykhitna lungcthaumei tuang ganv khou Ravguangc na taw thu, nangniw kumna lungc bam nuh mak ge. Ai rui na damcloumei tuang panty hei atuang hym khang, lungc khang twna ai rui na damcloumei tuang panty nangniw kum bammei thu nuh mak ge twna Ravguangc na law tiiloupui tuang e tw tuang the. Mi tuang law ti hei abide sw kan e tw thu, intensity of the sin, paap ti hei kei khit khitna Ravguangc ta acknowledge swmei, Ravguangc na kahawmei ningmei tuang panty khou tei tagut puni e samei tuang khat purpose naina tiiloupui tuang e tw tuang the. Tiki thu mei ti ha, mi tw rui na the law, law tw rui na it's not the end of the revelation tw tuang the se. Law ti guang bammei hei, it is a pathway, it is a bridge for the coming of Christ tw tuang the. Mi tuang law tei piuna lungc guangmei tuang ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista rui na guangna gospel khou kamei rui na salou kamei ti hei, ai guangna bammei hei to fulfill the law, it's not to abolish the law twna sa bammei hei. Law khang suang daihmei tuang kaipouc e, kumna law rui na bridge swna ringh bam tuang mission tuang journey khou ti hei tii nthuih khang tiiloupui tuang e tw tuang the. It was never meant to save. Law taanc twna ringh bam laa tow tuang ra mak ge tw tuang the. Kathumhmei khou, its purposes is to expose sin, revealing that we cannot fix ourselves and that we fail as law keepers. Mi tuang law ti hei 100% taanv nthuih khang twmei hei kandih nam ruc khou, even in the time of Old Testament, even taw nganv sini maansei ganv khatna si mak ge tw tuang the si. Kummei ti thu, they need a savior. And we need a savior. Aniu tu mei tuang paap khou ruina gu duaklou khang, Adam tuang paap tei aniu ta kahilou the. Aniu tuang paap tei hei Poubauhmei Jisu Khrista khang tei kahilou the. Taw thu Poubauhmei Jisu Khrista guanglouna, theilouna, kazei ruangc keylouna ringcthau dat mak ge ti thu, aniu guay kanloumei tuang maansei nunc ra mak ge ti tuang the. Tiki kamei kaganv cha rapmei tuang ganv khou guanglouna theilouna ringcthau datmei paan ruina aniu guay tei hei kanloumei guloumei naipui tuang e ti tuang the. Aniu ruina thaylou nimei twmei tu Poubauhmei Jisu Khrista tu way back 2000 years hu thangc guanglou katuang the ti tuang the. Asei aniu Advent Christmas ngaina bammei, it's a reminder for all of us. Meic kaguayna khang reminder khat daic liangmei tingmik e ti tuang the. In the fullness of time, Ravguangc na taw thu gay thi de, taw thu nuh thi de, kaganv cha rap di thi de twna du guangloumei tuang purpose tei asei aniu guay lungc pat bam dai. Advent Christmas mpeyna khang sw kan de. Sw keymei tuang lungc khou guangna bammei tuang, Poubauhmei Jisu Khrista guangna aniu tuang panty khang gu duaklou khang twna guang bammei tuang meaning and purpose ta aniu guay lungc patna khatni mi tuang gay kamei tuang taanv tei hei celebrate swna bam dai. Or just to have fun, fun sw khang na, ngai lu zam swlouna luai rap khang na, kathung kalik Poubauhmei Jisu Khrista ti adih kam aniu tu nzianlouna kana mpouh khatna ta kaganv cha rapmei tuang ganv khou du guangloumei tuang kaba tei aniu guay ngai patna bam dai, ngai patna bam mak tuang cho twmei tei aniu guay kakhan key khou ti tuang the. Number 2 khou, to secure full adoption as sonship. In the fullness of time, he came to redeem us from the bondage of the law and sin. Paap khou ruina, law khou ruina aniu guay taanv tana nthuih lak nimei, aniu guay tuang ringh bam laatow lak nimei khou tw ruina, Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista kaganv cha rapmei tuang ganv khou guang tuang e, hei tana ramh makna, to secure full adoption as a sonship tuang the. Ntaw thu gu duakloumei na ramh makna, paap khou ruina gu duakloumei na ramh makna, nang ati hei aniu meic guayna ti hei ntaw thu kana di the twna kamei ruina receive sw khang guang tuang e ti tuang the se. Mi hei aniu zauhmei tuang ganv kahow e. Mi tuang son adoption. Mi hei ni akum bo twna aniu guay zauhmei tuang ganv khou, Greek Roman tuang culture hei mpeyna khang rich sw e. Rich swmei na ramh makna, mi tuang sonship hei, it's a legal term de twna sa e. Heikum twna, aniu guay mei tuang picture zauhmei tuang ganv kahow puni. Baby, child, young person, adolescent and adult hei round swna tat guangmei tuang journey e tw tuang the aniu tuang maansei tuang panty ha. Kum bammei tuang ganv khou, aniu guay how e. Alau baby khou ruina young person and adolescent phauh hei thu, Paul tuang interpretation, Paul ruina argument phungc guangna bammei hei, aniu guay wealthy man tuang na sw bam khwan sini, lungcgay chingkhiumei tuang na sw bam khwan sini, Greek tuang society culture khou thu lungcgay chingkhiumei maansei hei banglou rap rapmei ti hei aniu guay how the. Heikummei tuang ganv khou nang lungcgay chingkhiumei na sw bam khwan sini, kaniw guay tuang kaikhunc khou ti bang slave nai rap rap the tu e. Mei slave nai rapmei tu rui mei na ta thu slave ruina ram kaguayna zauc sini tu e. Kum twna, alauna na nunc tuang freedom, liberty hei khat sini mak ge twna. Kalam thu he is still a baby, he is still a child. Adults khou tu kum mak ge tuang ti si. Heikum twna, in the fullness of time guangmei tuang ganv khou ntaw thu, nangniw guay mi tuang paap alauna swna ramh thay makna, freedom phang makna, law khou deep down swlouna, belief swlouna, culture khatni tradition khou ta nganglouna, ceremonial law khou tei mpeyna khang lung guna lungc bammei tuang panty khou tei ruina ntaw thu nangniw alauna ramh mak khe, mi khou tei rui nangniw guay tat patna the twna, adult sw thaumei tuang ganv khou the adoption tuang tanduan hei taanc ra rap e twna kum salou e. Adoption aniu guay zauhmei tuang ganv khou e, legal act of bringing believers into God's family. Bible khou zauhmei tuang ganv khou thu adoption hei tabui cho twna aniu guay zauc gummei tuang ganv khou, it is a legal act of bringing believers into God's family. Category, salvation tuang category khou nai the tu e mei. Salvation tuang aspect aniu ruina thaylou nimei twmei hei justification guang puni, Sanctification guang puni, glorification guang puni ti tuang the. Tau thu aniu guay justification by faith alone twna sa bammei, Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista hei Ravguangc the, atuang ringh bam kaipouc the. May his will be done in my life twna accept swmei tuang nungc tw ruina, Ravguangc na you are justified, nang hei ana di the, nchumhmei gaymei maansei di the twna justify swlou the. Aniu guay tau lungcna bammei tuang panty hei it's a process of sanctification. Paap kandih khou lungc bam khwan sini Ravguangc Bumaengh Nthanmei ruina aniu guay ti hei guide sw khang, mentor sw khang, bou kei bam khwan sini dingthau dana pakna nthuihmei tuang luan khou tat dat tu khang twna katuang mentorship khou ta aniu guay tat bam tuang e. Glorification ruina Poubauhmei Jisu Khrista second coming guang dat nimei tuang nungc ta tho aniu guay tuang panty glorify guanlihmei tuang pumc tei aniu guay laatowna bam puni e tw tuang the. Moment at the time of salvation, simple explanation, God make us his legal children with full rights and inheritance and belongings. Kana sw kan the ti thu katuang freedom, katuang rights, katuang privilege kaguayna ti hei mphang e tw tuang the. Aniu ti inherit swlou the tw tuang the. Last khou aniu ruina thaylou nimei Romans chapter 8 verse 15 to 16, Galatians, hei kaguayna pa gutmei tuang ganv khou mi tuang adoption tuang interpretation ra mak ge twna sa ta explanation ta aniu guay how puni tw tuang the. Adoption definition by Koos Hin ruina salou e, the doctrine of adoption helps a Christian understand that they are genuine part of family of God. Many believers experience fatherlessness here on earth or strained relationship with their earthly family. The doctrine of adoption provide comfort, strength, hope, peace, and assurance that God is our truest Father and He has chosen to enter into relationship with us tw tuang the. Adam khou ruina kahowna Poubauhmei Jisu Khrista guang makmei phau ti thu fatherless swna maansei nunc e lungc bam khwan e tw tuang the se. Kaikhut makna bamei kumcna street khou tat zin zin tat zat zana lungc bam khwan e tw tuang the. Mi tuang lungc bammei tuang effect tei paap khou ruina Ravguangc tuang family sw makna tatna bam khwan e tw tuang the. Tiki tau thu in the fullness of time guangmei tuang ganv khou Ravguangc ruina aniu tei kana di the twna receive sw khang guangloupui tuang e tw tuang the. And why was Israel called son? Israel ti hei akumh twna son Ravguangc na nzianliangmei tuang nac nunc swna kaw bammei tuang cho tw tuang the. Old Testament ganv khou how e. Israel tuang nation ti hei Ravguangc na kaw palou e. Katuang ringh bam tuang journey ra mak ge twna sa tei taanv khang ti hei taanv mbu gutna kaniw ringh bam ti hei katuang blessing ti hei kandih kapumna khou tithay tu khang, to reflect God's glory, mi tei taanc pat tu khang twna kamei ruina kaw paloumei tuang nation khat the. Akumh twna why Ravguangc hei ti nzianna kaw palou kamei tuang nation khat the Israelites mei nunc ti hei Ravguangc tuang latding khou, Ravguangc tuang commandment khou, Ravguangc tuang aningmei khou taanc pat mana bou dat bou dat bou datna bammei tei phau sini he called them as a son. Ana le twna kamei kaw kan ni. Adam ta kaw paloumei tuang ganv khou ti hei ramh kaguayna ta conquer sw tho, kumna atuang hymdaihmei ti reflect swna lungc u de twna kaw guangloumei ti hei mi tuang attachment hei ti hei even in the nations of Israel khou phau sini ariu bam khwan e tw tuang the. Both Adam and Israel were disobedient son, but Christ as the last Adam and true Israel was God's faithful nation tw tuang the. Faithful son tw tuang the. Adam le khatni Israelmei nunc hei latpiu makmei tuang nac sw bam khwan sini Poubauhmei Jisu Khrista, the last Adam, kamei guanglouna latpiumei nac swna exemplary life tei meic guayna khou lungclou kan e tw tuang the. Luai kei pan the. We were born into sin. Aniu ruina thaylou nimei twmei asei tuang Advent Christmas tuang kathuk kaling aniu ruina thaylou nimei twmei aniu hei, we must recognize who we were without Christ and who we become in Him. Poubauhmei Jisu Khrista kazauh makmei tuang panty kiu aniu akumhmei tuang thiak khou lungc bammei tuang situation cho tw tuang the. Poubauhmei Jisu Khrista kazauh makmei tuang panty hei thu, we were born into sin, stood guilty of violating God's righteousness standard. We were considered God's enemies, fully deserving death. We were unrighteous and incapable of making ourselves right with God. Spiritually, we were bankrupt, blind, impure, and lifeless, facing the danger of eternal separation from God, tw tuang the si. Ravguangc kazauh makmei tuang panty hei thu, aniu guay aniu tuang pui tuang bunglungc khou ruina form sw thau rap pui nungc tw ruina, aniu guay paapmei de tw e. Bible ruina sa tuang de, ai ruina sa tuang ram mak ge a. Kummei tei thu, Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista kazauh makmei tuang panty asei, Advent Christmas khatni guang nimei tuang Christmas, kailuangc ngai tat nimei, Delhi khou ngai bam nimei, Ravguangc kazauh makmei, Ravguangc guloumeipu ti hei kalun thay makmei tuang celebration hei thu, aniu guay nchumhmei kalingmei tuang Christian ram mak ge. Just a nominal. Mei tei thu even Hindumei nunc phou sini gangna ta nuhmei tuang taanv de. Heikum twna Apostle Paul ruina nangniw heikummei tuang baby swmei tuang Christian panty ta lungc bam nuh mak ge. Taw thu ABC, alphabet thaymei khou ruina, what is A? A for apple, B for boy twna taw thu language ta ni nang guay develop swna lungc pat nimei tuang panty de twna Apostle Paul ruina argument gang sw tuang e tw tuang e. Gayliangmei tuang news hei thu, a person cannot be saved without first understanding the bad news or their lost condition. Gaychamv hei tabui tuang thiak khou thay nina, hei tei thu, bad news of our life, aniu hei paapmei nunc e twmei hei, aniu tuang condition, spiritually dead tuang condition ta aniu guay thay mak ge tei thu, diagnose sw mak ge tei thu, gaychamv twmei hei ai nang khatna sin thay ni tuang mak ge tw tuang the. God's greatest gift is eternal life offered through faith in Jesus Christ. Without faith in Him, people remain in their sin and are separated from God. Mi hei law ram mak ge, lwmmei tuang panty. Gospel tuang requirement of faith, repentance and belief. Mi hei mak e tei thu, guloumei tuang panty nunc ram mak ge, ai nang Ravguangc tuang nac ram mak ge tw tuang the. Sons twna Apostle Paul ruina hylou bammei, in the entire epistles of Apostle Paul, sons, SONS twna hylou bammei hei, all the believers tw tuang di de. Mei hei gaymei nac twna e sa bam twna niu, youth chaplain hei gaymei twna preaching sw bam tuang ni tw ning bam pung e. It's all the believers, it's all the saints sa bammei tuang e tw tuang the. True salvation is given by grace alone, received through faith alone, and found in Christ alone. Legalistic tuang law khou ti hei Jews mei nunc ruina, Gentiles mei nunc tei tii kalai khang, taw thu aniu guay lwmloumei tuang, guloumei tuang panty phang nimei twmei kiu, aniu guay gay taanv taanv khuina phang khang de twmei tuang theology ti hei nchammei tuang ganv khou thu, Poubauhmei Jisu Khrista rui thu the good news na sa bammei thu, true salvation is given by grace alone. Ravguangc ruina ringhbam tiiloupui tuang de, katuang zauzian gaymei paan ruina receive aniu guay phangmei twmei hei with faith, lwmmei kazauhna phangpui tuang e, and found in Christ alone. Poubauhmei Jisu Khrista khou twna phang tuang de, law khou phang mak ge, paap khou phang mak ge tw tuang the. The expression fullness of time ta aniu guay how puni the. The time of the law was fulfilled and Christ was revealed. Gay kamei tuang Old Testament ganv khou prophecy kaguayna ntaw thu dinclou kan the, salou kan the, talou nuhmei kaguayna hei Ravguangc tuang mission and plan and purpose tei kaguayna dincdauh pat kan the. Heikum twna Ravguangc ruina, He set time, kaganv charapmei tuang ganv khou, in the fullness of time, amu zung nunc ruina guang ngana guang patlou nimei, gulou nimei pu guang patlou nimei tuang lam kaguayna khou dincdauhlou tamei tuang tang, kaganv charapmei tuang ganv khou, divine perfect timing twna kaw e. Mi tuang ganv khou ti hei du guangloupui tuang the, tw tuang the. Kumna aniu guay zauhmei kahow the, the fullness of time was the moment God, in His wisdom, deemed best when all the purposes were fulfilled, the prophet's words completed, and the era of the Mosaic law reached in its intended end. Ram kaguayna, law ti hei Ravguangc na fulfill swlou the, law ti ram kaguayna nti nthuilou puni the, guayna ta thu gay puni the, katuang tingmik, kaganv tangmei tuang tingmik khou ti hei guloumeipu khou du guanglou tuang e, tuang the. Application. Jesus came to redeem us from the slavery of law and sin. He came to make us His sons and daughter. Paap ta thu Ravguangc na suai mana judge sw puni tu e. The wages of sin is death, Romans chapter 6, verse 23 khou. He will never compromise with the sin tu tuang the. Paap naimei tuang zaeng khou na, Ravguangc hei kana mpouh khatna ta du guanglouna gu duaklou khang du guang tuang de ti thu. tu tuang the. Kummei thu paap tei aniu guay, we have to be serious with the sin. Paap ta aniu guay ramh thay khang nai e. Aniu guay duna tat khang nai e. Paap tuang panty khou ruina, lou khou bangcloumei khou ruina aniu guay kan pat khang nai e, gu pat khang nai e, tat pat khang nai e tu tuang the. Nkhamhmei khou, how do we honor and respond to the Son of God who redeemed us from sin bondage and welcome us into his family? Ravguangc ruina aniu ti hei guduaklou khang twna kanac mpouh khatna ta duguangloumei, khatni paap khou ruina duguangloumei, khatni katuang family khou welcome sw khang twna, receive sw khang twna, in the fullness of time, God sent his Son. Ravguangc na duguangloumei ti asei Advent Christmas panty, guang nimei tuang, ngai nimei tuang panty khou, akumhmei tuang thiak kha aniu guay honor swna, aniu guay response sw bam bo tu tuang the. Meic guayna Ravguangc khou nsilou khou, hymdaihmei ringhmei Ravguangc, nang kadaina thuanc ku e. In the fullness of time, kaganv tingmik gay rap cha rapmei tuang kaganv khou nang ruina nang nac mpouh ta aniu guay khang duguanglou the. Aniu guay paap, bondage of law and sin khou ruina guduaklou khang tiguanglou the. Hei din rap mana, nang tuang kaikhunc tuang nac swna, nang nac sw du khang twna aniu ti hei laa khang duguangloumei khang ta mpeyna khang thuanc ku the. Mi tuang Christmas tuang ngai hei, aniu guay tuang paap, aniu guay ti hei kaganv kathuicna khou remind di swlou pu o. Hei twna rap mana guangna bammei tuang panty hei, paap le Ravguangc nang guang bammei hei, nang ningmei nang chwnmei guduaklou khang guang tuang ding e twmei the. Aniu guay tuang lungning khou paap tuang sensitivity hei aniu guay khou tiilouna, nang tuang guangloumei the aniu guay honor swna neihla swna, celebrate swna, panty nai sa nang kathuanc kuna, nang guang dat makmei nganv khou, nang ta neihlamei zaenggaymei ta nai tan bam ngam khang nang ni zaenggaylou pu o twna, aniu ta kaganv kathuicna khou nzian bammei ringhmei Ravguangc, Poubauhmei Jisu Khrista nang zanc khou mi gu hei thuanc kumei le kazauhlou nai e. Amen. Thuanc ku e, aniu tuang pary pou ruina the fullness of time twmei tuang topic bang khou ravchuina raclou kan the. Karuh khou ni Ravguangc tuang suaihiam daina tiiloumei sw kan diu, Ravguangc tuang gaychamv tei hei na aseina rap nga Ravguangc tuang hym khang kamei dindauhmei pu sw bam kan diu twna ni sw tuang the. Kinglouna bam gaymei, swlouna bam gaymei guay khou ni sei swloumei na rap nga taguang nimei ganv guay khou Ravguangc tuang hym khang kalingmei tuang Christian tuang panty khou lungmei sw khou twmei ta riaklou nimei tuang the. Tau thu aniu tuang thukmei ganv akhat nai. Minute dak tu ganv tei aniu tuang pastor ruina guang laalou puni. Laalou nuhmei kadam lan chaplou nuhmei guay thu lan chaplou khou twmei tei kariaklou nimei tuang the, pastor kaganv tiilou the. Aniu dungc ni dungc kana kan the, mata khat rui na mei chin thau dinglou khou, ai lat thukmei kasek salou puni. Dungc ni dungc kana kan the. Mata khat kum dinglou bam pun do, kariang nimei ni karianglou bam pun tho. Ta kamei tuang Thursday nungc tei ding bam pun do. Mata khat dinglou pu khou, aniu mata khat solidarity tuang kaganv duina na la khou twna de. Thursday nungc tei, aniu rizenmei, aniu pulau swmei Pastor Dimma Phaumei, Thanaguang Pastor hei Delhi khou bu khat bu ra khou zaucna, Ravguangc tuang program gaymei lungc khou panty luailou kan the. Friday nungc ta phungc pat ni tuang the, ready swlou ngam the, airport kei the, tiki aniu khla sa kumna Indigo tuang problem kasek nai zaeng khou na, Indigo tuang problem mak ge, government rui na new rules enforce sw tina, tan nuh makna, Dulan nungc tei nianmeina, after 3 days, gayna, Thanaguang Baptist Church khou pum gayna pat tan kan the. Kaneimei khou asei, ravkai ta bammei hu khou ta information ta thay mak khe. Aniu pastor group khou information hei, first information hei thay ni tuang e tiki, ai howlou mak khe. Mi kiu za lia khra ta aniu khang kalumloumei rui sa kummei kumna, asei Pastor Lengkiu mak kan the twna chu the. Tamenglong Baptist Church Council tuang senior pastor the. Aniu ta tanglou ngam mak khe. Ki aniu lungning khou, ryanrana bammei kaikhunc guay khang, churchmei guay khang, kailuangmei khang, gaengzaeng khou lung bammei guay khang, aniu ni ryanramei tuang dam hei laalou bam e twmei aniu lung khou laalou khou tw tuang the. Kla Thanaguang tuang tw rui na, 23 December khou new church building dedication sw puni tw e. Ta pastor bam mak khe. Sei aram Tamenglong Baptist Church tuang council tuang khou ni Christmas ngai khang khwan mak tuang the. Maansei panty hei kum bam the. Aniu ngaina ngaina khwanna bamna, aniu panty hei Ravguangc tuang program khou aniu silou pat tat ta ngang the twmei kariakmei tuang the. Aniu lam swlou ngam bam khwan sini, mata khat aniu lungc khou, RCFD Delhi ni kadamlou bam e. Khoupum khou rui, Tamenglong khou rui, kaikhunc Rengruai khou rui, aniu RCFD khou bammei, bam makmei azuh nai bam kan de Delhi khou. Kaniw le kazauhna aniu ni, mi tuang ryanra zangsimei khou kadamlou bam e twmei mata khat, aniu lungning khou makumlou khou twna kariakmei tuang the. Gay the, thuanc ku the, guayna dungc keylou ku tho. Kanei rui talou nuhmei taanv daihna, taanv suina talou kan the. Nang asei aniu ringc bammei ni, gaymei lauziu, gaymei lauziu khou aniu sw tan ta bam khou, sw bam de, sw mak ge ta mak ge, sw tan ta bam khou. Bible rui hylou the la. Bible rui tu the good shepherd na tu sa bam de. Kum sin thu mi hei aniu khang kaman, aniu rui taanvmei tuang thau tei, asei mei lianmei sw aniu taanv tuang the. Gay the, mi tuang taanv thau ni khou, thau kummei, lwnlung khou rui na, lungluan khou rui na, discipline khou bammei kamei nai bam khou ni the. Mi hei silou kari tho, kasw kadauh, church tuang kasw kadauh guay rui zan amam sini silou kari tho. Nang ta na thau dat bi ganv khou rui, nuhlou bi ganv khou rui, mi hei sinsam dat khang kariakmei tuang the. Kaneimei khou, Khrista zanc khou baptize lou makmei guay tho, chakhwang swmei, phuamling tuang leaders guay rui zan kamei khwan sini, mi tuang, mani taektw tuang tian khatni drakha tui hei silou di tho twmei kariakmei tuang the. Meic guayna ta khat pi gum kai khou. Kaipouc ringhmei Ravguangc ta daihna thuanc ku the. Maansei ni guay thu kabam kazi thay makna lungc guang the twna sa e. Ki nuhlou bi ganv khou, gaymei ganv khou, nang tuang gaymei perfect ganv khou, nang na mpouh ta zamei tuang makna, ki aniu ta zianmei zaeng rui na di guanglou the. Di guangloumeipu ti hei aniu ta gaymei lauziu gaengpouc swlou the. Kaniw ram khou ni aniu lauziu gaengpouc nai e, pastors nai e, lauziu nunc nai e. Sei aniu khou Kaipouc Khrista rui taloumei tuang lauziu gaengpouc tuang represent swna lauziu gaymei pastor azuh, deacon azuh ni nailou the. Kummei ki nang hei thu daic liangmei lauziu gaengpouc hei nang the. Aniu lungc bam san, kaniw ram khou lungc bam san ni aniu khou gaymei lauziu gaengpouc sw khang aniu khou nuhlou e. Gaymei lauziu sw khang aniu khou nuhlou the. Asei khang ni, mi tuang phuamling khou rui na Advent Christmas the twna ningtowmei swna neihla ngai bam the. Heikumhmei nungc ti hei mani taektw tu dat khang kadaw gaymei tiiloumei tuang khou the. Asei aniu ningtow datmei rui na, Kaipouc Jisu hei gaymei lauziu gaengpouc e ta thu, guangna bammei phuamling nac nunc guay aniu ni gaymei lauziu sw nina ding e twmei hei aniu khou tining dalou the. Ai hei gaymei lauziu sw mak ge ta thu, gaymei lauziu gaengmeipu thei ai kumna tat bam nina cho? Ai hei paap ta mak khwan ni ta thu, nthanmei lauziu gaengpouc thei ai guangna bam nina cho? Aniu khou ngam mak ge. Nang rui sw thalou o, nang rui kuaklou o. Aniu kiu nina gaymei lauziu nunc sw bam ni e, Kaipouc. Sei Christmas guangmei kiu lauziu gaengpouc mbaanv tuang lwnlung khou guang pualoumei tei aniu neihla ngai bam e. Khou tw rui na, bu dana nang rui taloumei ta dai guay tei thuanc ku the twmei tuang hei, nang rui na ringclouna, ryanra khanglouna, theina ringcthauloumei tuang, tang pak kamei tuang tei sei ni ningtowmei swna nang rui taloumei ta dai tei thuanc ku the twna, nang rui aniu ta laa khang guang datmei ta khwan bammei lungc khou sana aniu lungc bam, mei lungc phauh hei mi hei taanv tho twmei ta taanv khang aniu nuhlou bam tuang the, thuanc ku the. Mi ki maansei sw zaeng rui aniu khou kaimei kummei ganv nailou kan ni, nang rui kuaklou o. Nang khou aniu guangmei tuang the. Aniu lungning niamh keyna nang khou guang e. Nzianmei ta tinailou o. Nang rui khalou tho. Hei guay thuanc kuna Jisu zanc khou hei nei the. Amen. Kaipouc Khrista rui na katuang sibok guay re, mi tuang Lord's Supper institute swlou nungc tei, tian tei bi bak ana sinthau the. Mi hei atei the, the flesh. Mi hei nangniw taanc katup tho, ningtowmei swna nangniw taanc bam tho twna tian tei bi bak ana sinthau rana mi tuang pary hei salou the. Hei ta kumna, drakha dui tei, buang tei sinthau de rana, mi hei ni azei the, twmei kaniw salou kan the, kamei rui salou kan the. Mi hei nangniw taanc katup ngammei kam, ata ningtowmei swna taanc tho. Tiki evident ki, thowduak tu tu pat mak ge. Kasaek nunc thay tang bam nuh e. Ki Calvary Cross khou keyloumei tuang, khangloumei tuang, kapumc baklou kanmei, sulou kanmei tei katuang flesh ta represent sw tuang the. Chakeylou kanmei zei ta rui na mei drakha dui hei represent sw tuang the. Mi aniu thay bam de, ningtow dat khang aniu pary hei rav karui rui bam. Meic guayna khou Ravguangc ruina ramluailou diu, chuzaenghmei nai lana. Sei Christmas tuang tingmik hei, Christmas mak e tei thu mi hei aniu taanc bam khang mak ding e ni. Christmas tiiloumei Ravguangc ta thuanc ku the. Kumna kamei rui taancloumei tuang taanv tei sei aniu neihlana, maniatna kamei lev bam khang tei aniu taanc bam tuang the. Mi hei kathu kata guay ruina, phuamling tuang leaders guay ruina zat pat puni, zat pat pi ganv khou, meic guayna tu cham khang rana mei sini, tian khatni drakha bung kap hei silou bam po twna kariakmei tuang the. Tii pat ni khou, Ravguangc zanc khou lwmloumei guay khou tii pat ni khou, aniu tuang elder swmei, za lungc that lana mata khat Ravguangc khou neihlamei tuang, Ravguangc ta thuanc kumei tuang ravsuai hei laalou diu khang kawmei tuang the. Guayna kalum cham khou, ngamparymei, hymdaihmei, Ringhpouc Ravguangc, nang ta daihna thuanc ku e, nang rui zianlou khaloumei paan khou ruina, aniu phuamling khou bammei kathuicna ta, nang rui ringcthau datmei tuang, nang ta kalummei tuang tingmik neihmik gaymei tiilouna, nang tuang nthanmei ravchapbam khou aniu meic guayna ta tuang kariulou dana, nang ta thuanc ku cham khang, kaganv gaymei tiilou daihna thuanc ku pi tuang the. Poubauhmei nang ruina mi tuang mbaanv kandih khou guangna, aniu maansei swmei ta thuak patlou khang guangna bammei ganv khou, Poubauhmei nang ruina, aniu tuang paap zaeng khou ruina nang pumc keyna, theicloumei nang zei keylou, nang zei keyna thuak patloumei ta, kaganv kathuicna khou ningtowna taanna bam o samei hei, asei aniu phuamling khou bammei guayna ni taanc pat nimei tuang taanv duan guay hei na khou tiikulou e. Mi tuang tian khatni mi tuang tingthay dui hei aniu zaeng keymei ganv khou, aniu khou neihla zaeng gaymei, chwn cham lat chammei, nang tuang siamruai swmei pumei tuang suaihiam tei laatow lana nang tuang hym khang aniu taanc pat ngammei sw khang khalou pu diu khang, hei guay hei aniu thuak patloumeipu, aniu ringc bam kaipouc, Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna hei nei tuang the. Amen. Kaipouc Jisu, nang ta aniu lungningmei khou rui how e. Nang ruina, Pu Ravguangc ruina diuloumei khou tei, aniu khang Christmas tingmik nunc hei kandih ram khou guang puanclou the. Mi tei aniu neihlamei swna, ningtowmei swna asei aniu ngaina bam the. Nang rui taloumei tuang taanv dai guay ta ni aniu rui how dat the. Aniu rui pa tow the, aniu rui chu tow the, thuanc ku the. Nang rui aniu ta bam chamdanv khang ta datmei lungc khou, mi manet tuang taktu hei taanc katupna taanc tho. Gaymei tuang taanv ta taanc o, gaymei tuang gaychamv ta dindauh o. Nangniw kheiliak khou rui lungc khou rui dindauhna lungc tho twmei tei aniu ni sei taanc tow bam khang tei mi hei nang tuang zauzian the, thuanc ku the. Siamruai swlouna bammei, taanc khalou bammei phuamling tuang leaders guay, pui guay rui kasiamhlouna bammei guay khatni tuang suaihiam gayranmei gay taanv tei panty nai bam san taanc ngam khou pumtan tiilou dat tho. Seimei tuang taktu tutowlou kanmei, zangtowlou kanmei guay khou ni lungning gaymei, neihlamei, nang guangmei ta kiu machutna rigunna khwan bam ngam khang meic guayna khou tuang siam tiilou pu tho. Simei khou tei ruina gaymei ruina ngamna lungc ngam khang pumtan tiilou pu tho. Hei guay hei thuanc kuna Kaipouc Jisu zanc khou huayney the. Amen. Thuanc ku the, tau thu aniu tuang kadam thukmei tuang taanv maniat tau tu tei aniu tuang pastor khatni aniu tuang church leader guay rui zay suina zaylou kan the. Tau thu aniu tuang taanv duan akhat ta kai dat khang sw ru khou, tithaymei ganv nai e, phuam thangc rui khatni ngai bam thangc rui ani formation tiilou twna kage na nimei guay tei nai the, guang kaganv tei laalou pu tho. Men Society zat ruina lat bam khatna tithaylou ni the. Taniau dingthau nian thu kaganv mak puni twna. Kumna, sei kum 2025 tuang talent tei zanc patlou kan the, kakha bi ganv gang na the kumna, WhatsApp group khou tei information tiilou kan the tiki thowkumhmei khou tu bam makmei, howlou makmei guay khang dingthau dat pui tuang the. 2025 luai puni the. Kumna syan thau bam tu tuang the. Kumna, membership fee kan taw taw hei lana bam de. Tiguanglou nuhmei guay tei kum tiguanglou pu tho. Kumna tingkum luai mak khou hei ramh guayna luai suilou khang chamdana bam tuang the. Kumna tithaylou ni thumei khou rui luai the, thung the. Kaneimei khou ngai tuang biak thangc ruina information tii patlou dat ding e. Kalam kiu thu, sei hei aniu ngai tuang committee khou kazauhloumei nunc guay tei WhatsApp group khou ni tii patlou kan tuang e, tii patlou mak ni bam ni nuh the. Aniu kabam tei changes na se nai pui zaeng kaling thu aniu church office khou aniu ngai committee guay tuang kariu khou twna salou tuang the ni khanung last meeting khou tei. Kummei tiki, youth nunc guay ni duk mak nuhmei tuang kaniw ni chinmei nai pui zaeng rui hei tei aniu tuang pastor kai, pastor kai rimrim kai khou aniu dungc puni the. Ngai committee guay tei suaimana aniu khwang pangu or pung pangu kai bi ganv khou rimrim kai khou aniu dungc kaduai khang kage naina bam the. Kazaeng thu aniu dimduan namei ngai tuang kaganv hei na guang pui zaeng khou rui aniu mpeyna program kaimei kumei aniu dimduan puni. Hei zaeng rui venue tuang ni the, tabui bui ni the, aniu gatmei mpeyna nai e taw hei aniu kaganv ni mak khe, aniu Sunday akhat kanei nai the. Hei zaeng rui aniu ngai committee guay ta suai makna taanv tinmei azu nai bam sini, tingzin khwang pangu kai bi ganv khou aniu tuang pastor kai khou hei guang kariulou tho samei kum tithaylou pi tuang the. Hei ta khat the, kaneimei khou free will donation khang swna sa patlou tina mpeyna ni tiguanglouna bam ding the. Kumna tiguanglou nimei nunc guay ta ni taw ni kaganv naina bam e. Kumna gaymei laumei ta ram mak ge. Kumna nangniw khou ngammei kasang tei tiilou e thei free will aniu kaman kadiat swlou mak ge, ndatlou mak ge, nangniw rui tii ngammei chaeng tei kumna tiguanglou pu o twmei na kumna kaluai tana tiningtowlou pi tuang the. Tiguanglou bammei nunc guay ta ni thuanc ku the, ban dai daina mpeyna tiguanglou bammei ni nai ding e. Kumna nangniw zanc tiguangloumei nunc guay ta nangniw zanc ai update sw tangmei ni se nai bam nuh e. Hei ta nangniw nzianlouna kum screenshot khou aramhmei thei personal khou sini salou pu o. Kumna nangniw rui ni add sw kailou nuh de. Mei ta ai cham khou gay twmei thu akhat khat taanv ni khat twmei thu aniu ningtang makmei ramh the, how ziloumei, how suailoumei nai bam nuh e. Hei guay tei nangniw rui akhou kum remind lou do o, aramhmei thei baih baihmei khou aniu tuang committee khou ni tina tiningtowlou do o samei kum kaluaina tithayloumei tuang the. Hei guay ta thuanc ku the. Youth zat rui na ta pum ding thau bam the ke kum sa dat khang the. Aniu 13 December Saint Thomas School aniu khou e program naimei tei tiningtowlou dat kaduaimei tuang the. Kumna guayna prepare ni sw bam the, lanei ta lu cham khang kawlou twna masei gay sina guanglou the. Kumna cham ni chamlou kan the, kumna prepare ni sw ranv bamlou khou kumna phuamlingmei guay ni mei tuang program khang ta kalum chuilou o twmei tei kumna salou ni the. Kalam thu Jisu Khrista ta thay makmei nunc pang mpeyna guang nimei tuang guan nai the. Kumna mei niw hu khou ta English lu rui swan puni, kumna mei tuang lu lat rui na bumaeng gayna khum nuh khang guayna kalumlou pu o twmei tei kumna saloumei tuang the. Kaneimei tuang point khou sei ravkai piang ni thei Youth Executive pang prayer meeting nai the, na khanungc prayer meeting nai tuang the tiki, silang thana kat cancel lou thana sei hei kumna laa dat khang the. Mei tuang prayer meeting ta luai e ti thei kumna Christmas khou, New Year khou baih baihmei aniu ta nimei tuang duan guay ni siak phian khang nai the. English service ni next Sunday hei English service nai puni, kumna phuamling guay khou thayloumei tuang the. Kumna mei khang ta ni kumna kage naimei tuang program kasiam puni, kumna meeting zut khang the. Next year GBM khou kage naimei tuang kaphian nimei tuang lam guay ta ni agenda sek phungc patna kaphian puni, agenda gay nimei tuang pang guay ta kumna collection sw thau pun the. Kumna mei khang ta ni kumna meeting puni, guang suina guanglou o twmei tei kumna salou nimei tuang the. Meipui nunc guay ni guanglou pu o, guayna lu swan thay chang chang makmei ni naina ni. Guayna swan suina swan khang guayna meipui nunc pang lu number nai gay de, lu buk nai de.